His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show. Tikulandireninso okondeka mwa Ambuye pano pa tilankhuleni Ambuye pamene tikupitiriza kusinkhasinkha mawu amene ndi muuni njira ya moyo wathu. Ndipo lero mpingonso ukutipempha kuti tiphunzirepo posinkhasinkha za moyo wa Jerome Oyera amene anali wansembe, a priest and a doctor of the church. Iyeyu Jerome amadziwika kwambiri ngati katswiri wa Baibulo, ndipo mwezi uno wa Septemba ndi mwezinso wa Baibulo umene mpingo umatilimbikitsa kuti tidziwerenga, kusinkhasinkha komanso kugawana malembo oyera m'nyumba mwathu. Jerome Oyera amadziwika ndi mawu aja amene adanena kuti kusadziwa Baibulo ndi kusadziwa Mulungu. Lero pamene tikusinkhasinkha za Jerome tisinkhesinkhenso chidwi chimene anali nacho. Iyeyo ngati wansembe mu nyumba ija yobindikira adapereka nthawi yayikulu powerenga Baibulo komanso kupanga translate Baibulo kuchokera ku chilankhulo cha Chiheberi ndi Chigriki nkupita mu chilankhulo cha Chilatini kuti anthu mawu a Mulungu adziwamva, adziwamvetsa, adziwagwiritsa ntchito, adzigwira ntchito m'mitima mwawo. Iyeyu adapereka nthawi yayikulu ku sakramenti la kulapa komanso kutanthauzirira malembo oyera amenewa. Anamwalira mu chaka cha 420 ali ndi zaka 80. Lero pamene tikusinkhasinkha malembo oyera, mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Job mutu 38 kuyambira ndime ya 1 kudzawerenganso ndime ya 12 kulekezera ndime ya 21 komanso mutu 40 kuyambira ndime ya 3 kulekezera ndime ya 5. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi akatekist Anthony Phungulume kuchokera ku Salima Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Luka mutu 10 kuyambira ndime ya 13 kulekezera 16. Ndipo amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Fr John Kaliwamba kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu a m'buku la Yobu mutu wa 38 ndime ya 1 zapitiliza pa ndime ya 12 mpaka 21. Chauta adayankha Yobu mkamvulumvulu kuti, kodi chibadwire chako udalamulapo dzuwa kuti lituluke mmawa, ndi kuti m'bandakucha ukhalepo nthawi yake? Kodi iweyo udalamulapo kuti kuwala kwa m'bandakuchawo kuwunikire dziko lonse lapansi, kuti kuthawitse anthu oyipa obisala pamenepo? Chifukwa cha kuwala kwa usana, mapiri ndi zigwa zimaonekera bwino ngati makwinya achovala, ngati zilembo za chidindo cha mtapo. Kuwala kwa dzuwa sikuwafika anthu oyipa, choncho sangathe kugwira ntchito zawo. Kodi udakayendapo pansi penipeni pa nyanja ndi kukafika pa magwero ake? Kodi adakuonetsa iwe zipata za imfa?
Kodi udaonako ku dziko la anthu akufa kumene kuli mdima okhaokha? Kodi kukula kwa dziko lapansi umakudziwa? Undiuze tsono ngati umazidziwa zonsezi. Kodi njira yopita kumene kuli mdima okhaokha, kumene kumakhala kuwala, ili kuti? Nanga mdima kwawo nkuti? Kodi iwe ungathe kuzipereka kwawoko zimenezi? Kodi ukuyidziwa njira yopita kwawoko? Makamaka ukudziwadi ati, poti paja nthawi imeneyo nkuti iweyo utabadwa ndipo zaka zako kuchuluka ati. Apo Yobu adayankha chauta kuti, ine sindili kanthu konse. Kodi ndingathe kukuyankhani chiyani? Palibe, koma kungogwira pakamwa. Ndidalankhula kamodzi, sindiyankhanso. Ndidalankhula kawiri, sindidzawonjezanso kanthu kena. Mawu achauta. Zatsoka la midzi yosatembenuka mtima. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga oyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Uli ndi tsoka iwe Korazini, uli ndi tsoka iwe Betsaida, chifukwa za mphamvu zimene zidachitika mwa inu achikhala zidachitikira ku Tiro ndi ku Sidoni, bwezi anthu ake atavala kale ziguduli nkudzithira phulusa, kuonetsa kuti atembenukadi mtima. Koma pa tsiku la chiweruzo Mulungu adzachitako chifundo polanga Tiro ndi Sidoni koposa polanga inu. Ndipo iwe Kapenawo, kodi ukuyesa kuti adzakukweza mpaka kumwamba? Iyayi, adzakutsitsa mpaka kumalo anthu akufa. Yesu adauza anthu 72 aja kuti okumverani inu akumvera ine amene, okukanani inu akukana ine amene, ndipo ndikana ine akukananso Atate amene adandituma. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Uthenga wabwino wa lero ndi uthenga umene ine pamene ndimasinkhasinkha ndimangoganiza kuti kodi Ambuye Yesu adakakhala kuti zimene amalankhulazi momwe amalankhuliramo, kuti amalankhulira ife m'bado uno, kodi tidakapanga react bwanji? Ambuye Yesu akuchita kubwera mwachindunji nkunena kuti uli ndi tsoka iwe Korazini, uli ndi tsoka iwe Betsaida. Mwina masiku ano adakakhala kuti Ambuye Yesu akutilankhula ife, mwina masiku ano adakakhala kuti Ambuye Yesu ali mu nthawi yathu, mwina tidakawuza kunena kuti musamachite kuti kumva chotero iyayi Ambuye, musachite kutinena moteromo iyayi. Lero pamene tili mwezi wa Baibulo, Mulungu chimene akufuna atiphunzitse mu uthenga wabwino wa lero ndiko kusinkhasinkha mawu a Mulungu ngati anthu pa ife tokha, ngati anthu pa ife tokha. Ambuye Yesu pamene akutchula mayina akuwakumbutsa anthu a ku Betsaida, akukumbutsa mudzi wa ku Betsaida, akukumbutsa mudzi wa ku Korazini kuti unayamba ulendo komanso nkulowa mu ubale ndi Ambuye Yesu ngati iwo pa iwo okha. Kumbukirani kunena kuti masakramenti athu mu mpingo wa Katolika timalandiranso mwa njira yolingana kuti imeneyi, kuti Mulungu amatitchula mayina athu. Kaya ndi sakramenti la ubatizo,
amatitchula kuti iwe Yohane ndikubatiza m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Kaya ndi sakramenti la ukwati amachitanso kutitchulanso mayina, kunena kuti kodi iwe Martha ukufuna kutengeratu Patrick kuti akhale mwamuna wako eniweni. Kaya ndi sakramenti la usembe la ukulu amachita kutchulanso mayina, kuti uja akufuna usembe uja abwere kuno, kenaka kulitchula dzina la namwali uja amene akufuna usembe uja. Timalowa ubale ndi Mulungu ngati munthu wina aliyense payekha. Lerotu Ambuye Yesu akufuna kuti asangolankhula mu chigulugulu yayi, koma achite kutchula mudzi umene uli ndi mavutowo, achite kutchula kuti kodi anthu amene ali ndi mavutowa ndi ati. Leronso mwina tisinkhesinkhe, kodi ndili pa ubale utani ndi Mulungu? Kodi Mulungu akundilankhula ine ngati munthu pandekha? Zina zimene ife timalephera nazo mu mpingo wathu, kusinthika, kutembenuka mtima ndi kuyambanso moyo watsopano, ndifukwa chonena kuti timasinkhasinkha mawu a Mulungu osati ngati munthu pandekha, koma mwachigulugulu. Lero Mulungu bwanji atchule dzina langa, lero Mulungu bwanji atchule dzina lanu. Mungathe kundikhulupirira kunena kuti nyimbo zimene akwaya amayimba, mwina ife tikamayimba nawo sizitisintha iyayi, mwinanso ngakhalenso akwaya aja akamayimba nawo siziwasintha iyayi. Chifukwa chani? Zimaoneka ngati kuti zikunenawo. Lero Mulungu akufuna kuti ndisisinkhasinkha mawu nkumalingalira kuti ubale wanga ndi Mulungu ndi wotani. Ndikangati kamene takhala tikuyimba nyimbo ija ya Ananiya ndi Safira, adapereka chuma chawo kwa Mulungu ndipo china adabisa. Tili mkati moyimbamo nthawi ya zopereka, nkupezeka kuti ifenso sitikukaperekanso iyayi. Tikungonena za Ananiya ndi Safira, koma zathu lero tikulephera kuchita chimodzimodzi monga momwe Mulungu akufunira. Lero pamene Mulungu akutchula dzina la ku Korazini, atchulenso bwanji dzina lanu, kuti kodi ubale wanga ndi Mulungu ndi wotani. Kenakanso chimenenso tikuphunzira ndi reflecting on the word of God as individuals, kusinkhasinkha mawu a Mulungu ngati munthu pandekha. Ambuye Yesu akumanga direct uthenga wawo kwa anthu aku Korazini, kwa anthu aku Betsaida, uthenganso wa Mulungu zibweranso kwa inenso directly. Akuti lero timabwera kutchalichi kudzapemphera, akuti lero timabwera kutchalichi kumamva maulaliki, akuti lero timalowa mabungwe osiyanasiyana kuti tidzimva maulaliki. Koma maulaliki onsewa ngati abwera kutchalichi tikufuna timve ulaliki, ngati tili pagulu tikufuna timve ulaliki, akuti ambiri mwa ife timamva ulaliki koma timamvera anthu ena ulalikiwo. Instead of reflecting on the word of God, akuti we deflect the word of God. Malo momasinkhasinkha mawu a Mulungu, akuti mawu a Mulungu aja timayamba kuwasinkhasinkha m'malo mwa anthu ena, deflecting the word of God, kuti mawu awa akugwirizana ndi zichitidwe zija, mawu awa akugwirizana ndi zichitidwe zija. Chimene Mulungu akutipempha potchula mayina amenewa nkuti mudzi wa ku Korazini komanso mudzi wa ku Betsaida usinkhesinkhe mawu a Mulungu ngati iwo pa iwo okha, ulowe mubale ndi Mulungu ngati iwo pa iwo okha. Zimenenso Mulungunso nthawi zonse amatipempha kuti pamene tabwera kutchalichi, pamene tikumva mawu ake, tidzifunse kuti kodi ubale wathu ndi Mulungu ndi wotani. Posasinkhasinkha mawu a Mulungu poona momwe moyo wa anthu ena ukukhalira ayi, koma poona momwe moyo wathu ukukhalira. Kenaka uthenga wathu wabwino wa lero, Ambuye Yesu akufuna kuti tisinkhesinkhenso nafenso patokha, kuti kodi ndi chani chimene Mulungu angathe kutuluka nkunena kuti uli ndi tsoka iwe wakuti, muli ndi tsoka inu bambo akuti, muli ndi tsoka inu mayi akuti, muli ndi tsoka iwe mnyamata wakuti, muli ndi tsoka iwe mtsikana wakuti. Lero ndi tsiku limene ife tingathe kusinkhasinkha zinthu zimene zingathe kutipangitsa kuti ubale wathu usokonekere ndi Mulungu. Maubale ambiri ndi Mulungu sali bwino iyayi, koma chimene chimasoweka ni nthawi yoti tisinkhesinkhe, tikasinkhasinkha mukuzindikira chimene sitikuchita bwinocho, ndikukoza ndi kuyambanso kuyendanso moyo watsopano. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you
a love